Hoje na Cozinha ku Maria Júlia recebe Dunia Duarte. Bom dia. Bom dia, Maria José. Obrigada pa convite, pa mim honra sta li ku E como foi nos uh, pequeno almoço? Maravilhoso. Nossa, vou com comer camoca. Uau, é? Foi maravilhoso, foi ótimo. Tá agradeço. E para mim é uma honra, é uma honra para mim. Acho que tudo ali de casa, tá estando aqui, tinha vontade, estava lá. Te acabo de fazer uns rostos tão saboroso, tudo aí, tudo aí, que eu na rua, tá falando, eita, comer, tá chill, sabe? Aquele pequeno almoço de granola, de banana. Tudo produto é cá de Cabo Verde, mas é ingredientes e produtos que você pode achar na Cabo Verde. Uh, e, e, é bom para mim, é também dando também mais uma opção. Esta na alimentação, granola, não de aquela maneira lá. Uhum. Camoca nunca pensa poi. Uhum. Nunca pensa poi também. Está na metade comer canto um buflame camoca, sim, sim. maravilhoso. Uhum. E é, é muito bom para nós. Tinha alguém com né, mas com aquele mais de trabalho, yeah, assim, yeah, yeah. Uhum. E que está se apresenta coisas de empoderamento econômico, uhum. programa empreender, mas tem aquele outro lado, yeah. que é uma pessoa que gosta de exercício físico, para beber aquela água, para mandar fazer questão de você beber um litro e meio de água antes de ir trabalho, uhum. para tomar aquele chá antes. E para alimentar direito, uhum. para montar é a minha responsabilidade. Um pequeno almoço tem que ser sempre variado. Na Cabo Verde não tem uma oportunidade também de ter nosso pequeno almoço, que é caçou granola, não está falando tem batata doce, que pode ser assado. Não tem também cachupa, que é muito bom uh, comer no pequeno almoço. É que a verdade, uma cachupa é pisar, depende do que você pôr nele. É. Não tem cuscuz, não tem papa, se nunca quer pouco leite, me por exemplo, usa leite. Uh, mas vou pode comer também com cozinha de manteiga ou sem nada para fazer mais mole para comer. Então não tem uh, várias opções ali na Cabo Verde, com produtos de Cabo Verde, receitas de Cabo Verde que já existem. Quando toma um pequeno almoço saudável, equilibrado, se não está falando, para dar energia para o dia inteiro. Mas, uh, Dunia, a boa está empodera. Me sinto já, fica super contente, alegre com o E uh, na rede social, mas também já costuma estar nas palestras. E adora, sempre com energia, com força. Uh, está de parabéns. Obrigada, obrigada. Me, quando começa a minha, minha vida laboral, foi na volta de 2004, 2005. Durante 10 anos, trabalhei sempre para conta do outrem. Ainda trabalhava na, na empresas e principalmente na parte de direção comercial. Então é uma área que te deixa em contato com pessoas, uh, tinha que motivar a pessoa quando pode vender. E é algo que eu gosto, para orientar chama funcionários que trabalha motivado, em vez de você te afronta, não, você orienta, uhum. não é? E não te motiva para junto não conseguir resultado. Uhum. Então acho que é de lá que bate descobrir a veia e empreendedora. E depois, na 2014, eu resolvi trabalhar para minha conta própria. Como naquela altura eu era diretora comercial de uma fábrica de detergentes, tinha tinha ligação com os supermercados. Então, e a primeira coisa que veio na cabeça logo é abrir um mini mercado. E eu fui frente de, eu estava à frente de uma universidade. Então abri aquele mini mercado e logo naquele primeiro ano estou a montar lá na lado um restaurante e uma papelaria para poder aproveitar. Uhum. Então, e como a frente a dificuldades, que a concorrência é forte, às vezes tem que bater as experimenta, uhum. eu sei que está, eu sei que está, então sempre te procura bater nova. Foi naquela caminhada que descobri que tinha que saber mais de mim, para poder liderar, para poder e liderança é muito mais uhum. do que simplesmente manda, não é? Uhum. É que manda, pronto. Uhum. E, e já falou, eu orienta, mas também eu tenho que conhecer a cabeça. Uhum. O empreendedorismo é que é fácil. Uhum. Sim, mas às vezes é romantizado, tudo coisa está falando, os jovens, nós temos que empreender, empreender com dinheiro. Uhum. Dinheiro é, um, é, é, muito importante, mas principalmente tem que ter é um meio, é um meio para atingir, mas se você tiver outras competências, outras características, Bu ka konxe bu kabesa, bu ka dizenvolve, bu ka ta konsigi bai a frenti. Pamodi ten dias ki bu ta manxe más é más dizanimadu, ten dias ki bu ta manxe tanbe i bu ta xinti presionadu, ten dia ki bu ta sta mutu kontenti. Nton tudu kila bu ten ki sabe jiri. Foi daí ki N kumesa ba ta studa más, N ba ta piskiza más sobri autokonhisimentu, N kumesa ta faze kel ki es ta fla programason neurolinguístika, coaching, N ba ta faze formason pedagójika, pamodi tanbe sénpri un di kes nha sonhu éra trabadja konsultoria i da formason. Aliás, da formason ti oji é nha grandi paixon. I kuandu N odja ma é mutu bon, N ba ta kumesa i purki ki N ka ta leba-l pa otus pesoas? I N ba ta entra na mundu di voluntariadu, pamodi te inda N ka ta partisipaba di ninhun asosiason. Júlia, bu sta fla un kiston mutu, mutu inpurtanti ki é trabadju voluntáriu, ka? Nu ten txeu jovens ki ta partisipa na trabadjus voluntáriu? Nu ten jovens txeu ativu. Nes mumentu nu tene jovens ativus. Mas mentalidadi sobri ki asosiason ten ki muda un bokadu, purki nu ten pesoas ki bu ta konvida-s logu es kre faze parti di asosiason, mas asumi kunpromisu di ser un asosiadu daí ki es ten ki muda u ki é voluntariadu. Pamodi txeu ves bu ta fla pesoas faze parti di un asosiason, pesoas kre sabe kuze ki es ta ganha ku el. So ki na asosiativismu é bo ki ten ki da bu kontributu, é ka ba ganha ku el, nau é? Enton, e primeru ki N entra foi na Asosiason di Jovens Empresárius di Kabu Verdi e di la tanbe dja N asumi alguns responsabilidadi tanbe. Gosi bu fla e ma jovens, ma ten txeu jovens ki ta kolabora o ki ta faze. Mi tanbe un manera ki N ta odja, as ves ta fladu, ah jovens ka kre faze nada, ma mi N ka ta odja-l mutu asi, pamodi mi N ta trabadja ku jovens e N ta atxa ma justamenti ma mi es kre sin. Mas es meste tanbe pesoas pa orienta-s. Orientason i mutivason. Nu nunka pode spera di un joven di 18, 20 anu ki el sta prontu sima nos ki dja tene más idadi, ki dja tene más spiriénsia, ki nu fazeba kes mesmus erus ô pior i oji nu ta mostra tan poku toleranti. Mi tanbe N ta trabadja txeu ku joven, prinsipalmenti N ta bai pa kumunidadi, N ten otu vizon. I N ta odja minis sensível, N ta odja minis más frájil, má ka ten a ver sô ku vulnerabilidadi ekonómika, não é? Imusional, falta di orientason ki bu ta leba-s informason, motivason, jóvens ta torna otu. I nu ten ki leba tanbê kel palavra di mostra-s ma es é kapás. Pamodi às ves es ta odja i kualker susésu ki es ta pensa, ki es ta julga komu un kuza lonji, inalkansável, não é? Mas às ves, óra ki nu ta bai ku kel palavra, ta mostra-s ma kualker un ku trabadju, ku didikason, ku prinsipalmenti pasiénsia. N ta atxa ma debe sin. Pasiénsia. Pasiénsia axu ki é un palavra izatu. Studa, pamodi tanbe ta atxa txeu minís ta larga skóla. I disiplina. Disiplina. Ma kel-la é kuzê? É orientason. I dja N fla-s, asvês es ta fla ma disiplina, ma Julia, mi N ka ten kel-la. Disiplina é ka un konportamentu ki nu ta nase ku el. Nu pode trena nos disiplina. Dunia, alén di bo é un motivadora, abo tanbê abo é un konsultora la na ISIEG. Splika-nu un bokadinhu sobri ISIEG, pamodi txeu bês nu ta pensa ma ISIEG ma é sô favor a mudjer. É Institutu Kabuverdianu di Igualdadi i Ekuidadi di Jéneru, ki é garanti igualdadi i ekuidadi di direitus entri ómis i mudjeris. I é pa tudu dôs, é ka sô pa mudjer, sima txeu algen ta pensa. Pamodi anteriormenti E txomaba Instituto da Mulher. Ah, Mas ok, e por foi, isso sim, então. o nome foi refeito. É, mas já tem txeu tempo. Kulturalmenti, mudjer ka ten un bokadinhu di atrazu en relason a omi na nos sosiedadi? Nen nu ka ta fla ma é atrazu, nu ta fla ma ten fatores ki tantu ta djuda i tanbe Ta limita. ta limita mudjeris a dizenvolve tantu sima divia. Pur izénplu, nu ta fala di kiston di di uzu du ténpu, ki é algu ki gosi sa ta ben ser txeu trabadjadu, en ki bu ta odja, pur izénplu, txeu bes ten un mudjer ki ka ta pode ba un formason ô ka ta pode ba trabadju pamodi poi mininu na skóla, nunde ki el ta dexa mininu, ô enton el ki ten ki kuida di kel bedju ki sta la na kaza, si ten un avó, un mai ki sta duenti. É mutu difísil pa bo el ta fla ómi ten ki larga trabadju pa ba kuida, mas é mudjer. É algu ki é más direcionadu pa mudjer ki ten ki faze, né? Kel ki nu ta fla horas di trabadju não remuneradu. Ma un kuza ki ten ki fika klaru é ma empodera mudjer é ka signifika enfrakese omi. É tudu djuntu, ta sime? Pa un sosiedadi forti, pa un sosiedadi feitu di omis i mudjer. Foi mutu bon sta ku bo li, fala di asuntus importantísimu i. N ta spera ma nu sta ben ten más konversa, ka? Muitu obrigada. Mi ki ta agradese es oportunidadi, pa mi foi un prazer tanbe enormi. Kumida staba rei di sabi, kel granola maravilhozu. É bon si tiver otu oportunidadi, pamodi konversa tanbe é muitu interesanti. Es konversa é muitu interesanti i muitu nisisáriu. Ya, é. Obrigada. Kel-li foi nos konversa ku Dunia li na Na Kuzinha ku Maria Júlia. Si bu gosta di odja más vídiu di Na Kuzinha ku Maria Júlia, sima kel ki bu kaba di odja gósi li, favor sigi un di kes links li enbaxu.